Uzophinde afunde. Mekhona omunye ongasiza masinyane, 10 minutes wami uzoshesha uphele. KumaHubo 23. 51 verse 5, omunye afaka umunwe kumaRoma 5 u12 kuya ku13. Then Jesus said, "Father, forgive them because they do not know what they are doing." Wathi, "Father, forgive them," ngoba bakwazi abakwenzayo. Father, forgive them. One of the mistakes that we esiba nawo uma sifunda iBhayibheli, One of the mistakes that we commit when we're reading the Bible, we understand that uma uJesu ekhuluma, it's just an ordinary man that we speaks. tend to tell that when Jesus Christ speaks, it's just a But this mere is not an speaking. utterance of a mortal man. Akusikhona ukusho kwendoda efayo. This is an utterance of somebody who understands something that is deeper. Umuntu osholo, umuntu oqonda into ejulile. This is an utterance of a man who's on an assignment and sent by somebody else. Umuntu osemsebenzini othunyiwe. Because he says, "Father, forgive them." Uthi baba bathethelele. But there's a last statement that tells us the mind of God, Kunemusho wokugcina ositshela that umqondo speaks about the kaNkulunkulu. mission that Christ came to earth for. Esitshela ukuthi uJesu wezelani Uthi emhlabeni. baba baxolele, He says, "Father, for forgive they them." do not know what they are doing. Abakwazi I abakwenzayo. understand kwakukhona amasosha, they were doing things. I understand that there were soldiers who were doing things. That is safely to assume that seeing what they were doing, he will say, "Father, forgive them, for they don't know what they do." Mhlambe kuphephile ukuthi wabona abakwenzayo wathi bathethelele But abakwazi let's abakwenzayo. quickly get into the mind of God in this Kodwa moment. siye emqondweni In the kaNkulunkulu. book of Genesis, Genesis chapter 1, verse 27. Siye encwadini kaGenesis Asizukuyifunda. The Bible tells 1:27. us that uNkulunkulu wadala umuntu according to his own likeness and image. Lisitshela ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu And the Bible ngomfuziselo tells wakhe. us in the very same chapter that uNkulunkulu created everything on earth. And once he has seen what he has created, he said that it was perfect. Wathi masedale konke akwenzile wathi kuhle. The nature and animals and the earth itself, he said it's perfect. Imvelo iyilwane And he izihlahla wathi created kuhle. man out of his own likeness. Umuntu ngomfuziselo So we can wakhe. safely assume that what is created out of himself was an image of perfection. Konke wayekudale kusuka kuye kwakuwubuhle bakhe. Shuthi ngamanye amazwi, there was no imperfection, no sin that was found in man. Ngamanye amagama kwakungenasici nasona esatholakala emntwini. But yet we find man sinning. Kodwa sithola umuntu ona. And yet we find Christ on the cross. Sithola uKristu esiphambanweni. Ethi, "Father, forgive them, for they do not know what they do." Ethi baba bathethelele ngoba bakwazi So what abakwenzayo. does that tell us? Kusitshela ukuthini lokho? That as men we were born perfect. Ukuthi njengomuntu That wazalwa uNkulunkulu mayekhanda ungenasici. umuntu wayengenasona engenasici. When God created men, there were no faults in When you human read beings. in the book of Psalms chapter 51, Uma ufunda amahubo uthi 51, uDavide uma ngizalwa ngifika esibelethweni sikamama, David said, "When I was born, I before was I made came in to my be mother's sinful. womb, ngenziwa ngaba nesono. I was made sinful." There was no need for me to be sinful. Kwasasingekho isidingo sokuthi But ngibe in the nesono. nature that I am born in, Kodwa emvelweni engizalelwe I was kuyona, made to be sinful. ngenziwa ngaba nesono. Because I was born into sin. Ngoba ngazalelwe And we esonweni. understand how sin was introduced in the Garden of Siyaqonda Eden. isono salethwa kanjani So ensimini. man was born in sin because of the fall of Adam. Umuntu wazalelwe esonweni ngokuwa kukaDavide. But man was made perfect. Kodwa umuntu wenziwa So the wa-perfect. utterance of Paul where he says, "Whom who knew no sin was made to be sinful," Lithi iBhayibheli lowo is the wenziwe same ngenasono utterance waba that can be nesono. attributed unto us as men. Izwi It is the elingashiwo same kuthina utterance that can be njengabantu. given unto us. Yinto engashiwo That when we kuthina were in Father God, ukuthi ngesikhathi sikubaba we were made uNkulunkulu and we had no sin. senziwa We were the image singenasono. of perfection. We were made to be sinful. Sasenziwe But ukuthi singabi senziwa saba nasono. nesono Kodwa we were made to be because of the sinful. fall of Adam. Ngenxa yokuwa Let's kwa-Adam. go into the book of Romans quickly. Romans. Romans chapter 5, verse. Romans 5. 10 minutes wami yaphela bazalwane. 12 kuya ku 13. Romans 5, 12 Read for to me, read 13. for me, read for me. I'm gonna read Kahle it. kahle I want to speak about isindo. about the weight of this forgiveness. Isisindo sokuthethelelwa Because kwethu. this forgiveness is not only about sin. Ngoba lokhu kuthethelelwa kumayelana nesono. UNkulunkulu had no problem of forgiving of sin. UNkulunkulu wayengenankinga ukuthethelela isono. God, big as he is, sin could have been forgiven. UNkulunkulu enguNkulunkulu isono But there is something sasingathethelelwa. heavier and big that uNkulunkulu was trying to deal with. Konento enkulu uNkulunkulu owayeyenza. Number La. one, I want you to remember that uNkulunkulu is a judge. Sifanele sikhumbule ukuthi uNkulunkulu So when he, umahluleli. wherever he delivers judgment, Uma ethula it has to be isahlulelo the right judgment. fanele kube isahlulelo All the esicorrect. facts have to be on the table. Onke amaqiniso Proven beyond etafuleni reasonable doubt that indeed you deserve to go to hell. ecacisiwe ngaphandle So God has to kokugabaza. find a way Kwakufanele athole so that he indlela can prove. ukuze aveze. So it bothered uNkulunkulu. Kwamkhathaza Read for me, uNkulunkulu. read for me, read for Verse number 12. Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and in this way death came to all people, Then ukufa because kweza kubo all bonke abantu. sinned. Because all sinned, because of Adam's sin. Ngenxa yokuthi uAdam wona sona sonke. Quickly, let's go to the book of Hebrews. Siye kweyamaHebheru. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5. AmaHebheru esihlanu. Verse number. Now, God being the judge. UNkulunkulu Now, engumahluleli. any judge that gives a sentence Wonke umahluleli okhipha in isigwebo. prison or in CMEX or in Portsmouth, wherever where you are sentenced, Ejele nasenkantolo la every criminal wahlulelwe that is khona. in jail, Wonke isigelekeke it is esisejele. according to the weight of their crime. Kuya ngesisindo There are those who sesono. are in solidified confinement. Khona abasephakathi There are those who walk in kwejele. chains. Khona abahamba Then there are those who ngamaketango. just walk freely in and move out. Bese kuba khona Then abavumelwa there are those who nokusebenza just have an ensimini. hour in a day to see daylight. Kube khona oyedwa othola According to i-hour the weight kuphela. of their judgment. Kuya But ngesisindo. kwamhlula uNkulunkulu But it lokho. failed God. Because when he created man, Ngoba mayidala he umuntu created man out of his own image. wamdala So ngomfuziselo he never wakhe. understood when he has to deliver judgment. Kwakungaqondi ukuthi kufanele alethe First judgment isigwebo. that he delivers. Isigwebo sokuqala When he see siletha. Adam and Eve sin, Ebona uAdam noEva he bona. released a judgment upon them. Waletha That is isigwebo. the first judgment that God Isigwebo delivers. sokuqala. The second judgment that God delivers, Esesibili when they asithula. build the Tower of Babel, Mabakha when Nimrod umbhoshongo confesses the waseBabel. same confession that Lucifer confessed, Uma esesho when he said, "I will build my temple amongst the Most High," ethi ngizokwenza even ithempeli Nimrod said, "We will elingaphezulu build our kaNkulunkulu tower ophezulu high as God Himself." ethi ngizokwakha Then God came ithawa down to see the sin that men were committing. wasebona ukuthi nasi Because isono every time when sivama we go in sin, God comes down. Uma uNkulunkulu Ukuthi senza isono ezobona uyehla isono lesesenziwayo. And then he will come and Ukuthi look le at nto the mina sin. engiyikhandile efana nami iyona kanjani. That how come the And he human being delivered like me judgment in the Tower of Babel. committing sin He and then he separated judged them. And when wabahlukanisa Sodom and Gomorrah came and started uma sinning, sekuba khona the iGomora Bible tells neSodoma us iBhayibheli ukuthi isono liyasitshela safika kuNkulunkulu that ezulwini. sin reached And he God. came down on earth Waseze emhlabeni ukuzobona his own to creation. see his Iyona creation kangaka. ukuthi how come they sinned And he delivered judgment. waseletha That was isahlulelo judgment. kwaba But nesahlulelo lokho kwakumphatha kabi uNkulunkulu. But it was troubling God. Because now uNkulunkulu uyithola he's killing himself. Usezithola in a He's stage releasing whereby judgment on he's what was judging perfect. against himself. What was made to have no sin is made to be sinful. Lo wenzela ukuthi angabi nasono What was made usenesono. to be perfect and godly now is ungodly. Lo wenziwa ukuthi abe nobunkulunkulu manje akasenabo But the ubunkulunkulu. problem with God was not sin. KuNkulunkulu inkinga Because kwangesona he showed he isono. could deal with sin. Ngoba wayengakwazi Go with me to the Jesus. book of Hebrews. Oh shanaka siyarana. God could deal with sin. uNkulunkulu wayekwazi ukudila uNkulunkulu nesono. akanankinga nesono sakho. God is not having a problem uNkulunkulu with your uyakwazi sin. ukuxolela. He can forgive. Because forgiveness is in him. Ngoba ukuthethelela But le kukuye. ndaba athi bayeke ngoba bakwazi abakwenzayo. That why he said That is the mystery hidden there. kunemfihle lapho. Let's unpack that. Verse 12. Verse number 12. Lithi, therefore sin Hebrews. came, just as sin came into the world, through one man and death. Isono sase siyafika njengalokhu Through siyafika sin and saw kumuntu. death spread all over man because of all sin. Isono sanda ngoba Now the wonke umuntu problem with God usonile. is that death is spreading all over. uNkulunkulu unenkinga And we yokuthi know ukufa that when man sekuyanda. dies, they have to go before God and be judged. Uyazi ukuthi umuntu mayona Once you are fanele dead, eze kuye there's no turning back. nezokwahlulela. Uma Once you are dead, sahluleliwe there's no akusekwazi other side. ukujika. Kufanele indaba yakho uyilungise usengapha. You have to correct your story while you are still But on earth. God was not in control of death. Kodwa uNkulunkulu wayengenayo Man was i-control dying in yokufa. sin. People babefa Even esonweni. God could forgive men, Noma uNkulunkulu ekwazi ukuxolela but umuntu. men would still die. Umuntu usazofa. But God never created and instituted death upon men. uNkulunkulu akazange adale Because ukufa Adam was never kumuntu. meant to die. Ngoba uAdam We were wayengadalelwe never ukufa. meant to die. Sasingadalelwe But sin, ukufa. when it was introduced, Kodwa isono it brought masifika about death in our lives. saletha ukufa empilweni zethu. Read it thoroughly lapha. Lithi, and death through sin. So death spread all through men. Ebese lithi ke angifunde ngesizulu. Because Ngakho-ke all men had njengalokhu sinned. Isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa. Yeah, qhubeka. Ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke. Lokhu bonke bonile. 13, qhubeka, qhubeka. Verse number 13 ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabibikho umthetho. That even God, when He introduced the law Ngesikhathi uNkulunkulu ethula to try umthetho and reduce the rate of sin, engizama ukunciphisa to show men isono that when you sin, this is what Ekhombisa causes you to be judged by me at the ukuthi end. uma uwona nansi into That ezokwenza is ukuthi why the law was ngikwahlulele. introduced. Yingakho kwalethwa So that umthetho. men could see their sin. Ukuze umuntu abone ukona Qhubeka, kwakhe. qhubeka, mama, isikhathi Verse sesele. number 13 ngokuba isono sasikhona ezweni kungabibikho umthetho kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Yeah, 14. Nokufa nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdam kwaze kwaba kuMose naphezu kwabangonanga ngendlela yeseko Even sika those who Adam. had not sinned. Laba babengonanga. So ngamanye amazwi we see that isono asimkhathazi uNkulunkulu. In other words, But God it was is not the troubled death by that the sin. ebikhathaza uNkulunkulu. But what troubled God is It the was the dying of a byproduct human that was being. introduced by sin. Yilokho okuhambisana Because sin nokwalethwa introduced isono. death. Ngoba isono Sin siletha introduced ukufa. cancer. Isono siletha Sin introduced umdlavuza. sickness. Isono Sin siletha introduced ukugula. poverty. Isono siletha Sin ubuhlwempu. introduced burdenness. Isono siletha Isono ukungazazi. sifaka izinto ey'ningi Sin is that having God many never roots meant for that us. God didn't create it for. That's how sin entered the earth. Yingakho isono Ukufa safika. kwasekuyangena. Then death was But death introduced. brings you to the throne of God. Kodwa ukufa kukuletha And before the throne of esiphambanweni. God, you're going to be judged. Phambi kwesihlalo Ngoba sobukhosi kusekho sokwahlulela. okunye ngale There is kwethuna. no other thing But beyond God the had to grave. fix things before the grave. uNkulunkulu kwafanele abuyisele izinto ngale ngaphandle ungakafiki ngale kwethuna. Qhubeka 15. Verse number 15 kepha isipho somusa asinjengesiphambeko ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye abaningi bafa ikakhulu kwavama kwabaningi Ngicela uye umusa. ku 17, 17. Verse number 17 ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye ukufa kwabusa ngalowo emunye ikakhulu abamukela ukuvama komusa nokuvama kwesipho sokulunga bayakubusa ekuphileni ngalowo emunye uJesu Kristu. Qhubeka. Verse number 18 ngalokho ke njengokuba ngasiphambeko sinye kwaba khona ukulahlwa kubantu bonke kanjalo ngesenzo sinye sokulunga kwaba khona ukulungisiswa ngakho ukuphila kubantu bonke. There's a part that I want Kunengxenye engifunayo that says that uSathane was the one who owayiphethe ukufa. There is this part that says it's the devil who was carrying death. Lithi iBhayibheli he's the one owayumnikazi wokufa. He was the owner of death. Lithi uyena owayephethe ukufa. He was carrying death. So he introduced sin Wangenisa isono ukuze abantu bahlulelwe phambi so kaNkulunkulu. that people can be judged before God. But iBhayibheli lithi The Bible says, baba baxolele Father, forgive them, ngoba bakwazi abakwenzayo. for they don't know what they are doing. Because Jesus has come on earth. uJesu weza emhlabeni. He has lived as a pure man. Uphile njengendoda IBhayibheli limbiza engenasono. uAdam wesibili. The Bible called him the Now last Jesus Adam. reports back to the Father. uJesu uyabuyela kubaba. Uthi yes Father isono sabo ngiyasibona. I know their sin and I But can I have see it. found the one. Kodwa ngimtholile. Ngimtholile okulethile. I have found the one who The one introduced it. okulethile ukufa. The one who The introduced introduced one who has death. introduced sin. The one who introduced The isono. one who has introduced death. Lo oletha The one ukufa. who controls ukufa. The one who controls The death. one who brings your people before your throne begcwele isono. Lawo abaletha abantu phambi kwakho full of Beza sin. kuwe bephethe izono eziningi. They come to you with many sins. Now the Bible tells us, IBhayibheli liyasitshela. lithi the death uSathane unqotshiwe. The death and the devil are defeated. So uJesu mesesiphambanweni, When Jesus Christ was hanging on the he's cross, confirming uyaqinisekisa. ukuthi Baba baxolele izono zabo. Father, forgive their sins. But as their advocate, Njengommeli, I can declare unto you ngingameme, Jesus, to do not count this against ukuthi them. ungababaleli Ngoba lokhu bakwazi bona. abakwenzayo. For they don't know what they are doing. They were born in perfection. Bazalwa They were made to be benesono. sinful. Babenziwe beyisono. Baxolele, Forgive them. for they don't know what they do. Abakwazi abakwenzayo. Because now we know Manje sesiyazi ukuthi ubani okulethile that ukufa. who introduced Ukuthi it is them. not in their nature. Ukuthi akukho It is emvelweni not by yabo. their fault. Akukhona emaphutheni abo. Father, forgive them, Oh, thank you, for they do not know what they do. Ina mama saya tarabo shekende. Ina masayete keshe. So akuhle ukuthi ungahamba emhlabeni, It is not good for you to part this earth ukuthi uhambe usathwele izono. carrying sins. Akukuhle ukuthi ungahamba emhlabeni, It's not good ukuthi uhambe emhlabeni to pass on this ufike earth kubaba usasindwa izono. reaching to the Father carrying sins. When Jesus has declared Emveni kokuthi uJesu ememezele ukuthi Father, forgive them, ukuthi baxolele Baba. for they don't know what they do. Abakwazi For they abakwenzayo. don't know what they do. Abakwazi abakwenzayo. Baba, siyabonga Nkosi. Thank you, Father, for your word. Thank you for your forgiveness, Lord. Senga.